enda ito tebanga ase oborai bwetu bogochibwasirira abang'ina asange nekero turase chipati chiri togo support okonyora togotebiwa ng'a abang'ina ng'ainu tiga tochikoba obo nomination so ekero tore gari abantu abange mbamanyeti ng'a obo nomination yobo nabo bokwenda noina ase abasacha toise gochora abang'ina abange because ari togochitwatebiwa ng'a bono ekero ekenge okonyora atokagerete ng'a nomination si ochire meant for abang'ina achitakire ko basa abang'ina lakini abang'ina bari montegererete tigamba tebiga toise gochora abang'ina abange bakeruchikura baire obo nomination nabo bokoira na abasacha because the constitution yegoteba ng'a it's gender geminate both omong'ina gose omusacha enamba ene nise kobe yabakungu no abasacha bakoye guchi nomination bona abang'ina nkobaburiga inkintu tutatachiranse because no ni gari ese torekero bagukwana abagoteba ng'a abang'ina nabo bakwenda bachigwaka chikura ng'ana ande chikura chinyinge chiko bakonya baira nechi abang'ina abagoteba ng'a omugaka okonyora uchiro rageire patikete egoikariri chikura chiko chigwakwa bo bwakwenda egetuo gwaka bono omonto okonyora kwenda gwaka chikura egetuo no omong'ina ase eng'enjere igegenete eng'ere nariete natebeti nyarebe ng'ango chiare komoakera yagera ogenda waka ekura naende nabo bagoteba ng'a nonyemba nabo bari bachorire abasacha nabo bagoteba ng'a abanto bakobachora nabang'ina chikura chinyinge nechi abang'ina chikobaira so nari gosaba ng'a abang'ina twari gweyancha twakera abang'ina chikura eraundi eye nabo twarenge gotebi nabagaka nabaro baraye guchi nomination